Isizathu esibangela uba ndiyiyeke le ngoma. Andingomntu njalo. Eyona nto yandimkisa eZiyoni yile yoba athi umshumayeli enyukile kube kuculwa. Amen. Yabangela loo nto uba mandiyiyeke isihambo. Andikhonze eZiyoni. So ndiyawuqonda umoya uzanilawula kodwa kule game uzibambe. Amen. Sumamele mangangam. Usempumalanga. Awu madoda. Awu madoda. Man. Ilali yaseWoods. Ndimamele file defender. Uhlela apho umfo kaThixo onguJobe. Elulamele uThixo. Nkosi yam. Mangangam. Enento zonke. Kodwa elulamele uThixo. Awu madoda. Benqabileyo umfo kaDinga ubumntu athe nento zonke. Alulamele uThixo. Ya, ayikho. Kodwa sifumane elibali asivanga ezinye izinto azikhankanywanga into yoba lo behleli naye endlini ibingubani ebezalwa bani, kodwa bezikho ezo zinto esivayo nesidibana nayo. Awu madoda. Yintlungu kaJobe, kodwa akaqalanga ngokuva ubuhlungu, uqale elonwabeni. Yes, but. Nalapho wamlulamela uThixo. Awu madoda. Abamba baka. Kuhlala intlanganiso yezulu uThixo nabantu bakhe. Asiyazi uba bekuyoxoxwa ngantoni. Mangangam. Kodwa into esivayo bekukhona intlanganiso. Hayi bhuti. Yabantu bakaThixo noThixo. Kwathi ngoba kukhona indoda esithi xa simamela imbali ithi he is one of those abazalwa nguThixo. Ongavanga. Ngokungafuni umamela. Yini? Kwadingeka into yoba angabi ngowalendlu. Yile nto uthi umbuzo xa engena. Velaphi? Uvelaphi na wena? Yathi impendulo ekuhambeni. Wacinga uThixo kwaluhamba avela kulo ikhona indoda. Khona indoda. Kwaluhambo lwehlabathi ebevela kulo ikhona indoda. Endoyikayo yaye unonelelayo umthetho wam. Agodukwa ngoku. Umqalilene umkhonzi wam. Hayi bhuti. uJobi. Aha. Yabonakala le nto uba uzamile. Noba kungakhankanywanga kodwa uzamile. Yes. Wathi wathi xa efika uyabiyelwa ngomlilo. Mangangam. Ngoba bakuThixo benyanisekile bayabiyelwa ngomlilo. Hayi bhuti. Jesu msindisi. Amen. So that xa usiza ungekho invited to endlini yam uyazi into yoba ukhona uThixo ondibiyeleyo. Oh, si Jesu. Wathi ndizamdala kanjani ngoba umbiyele. Wow! Ukulangazelela. Nje xa unokhe nje omndululu uThixo. Yaqala apho ke ngoku le nto. Qala apho inkathazo. Yawuqala le nto emveni koba bawusonye bemane bengena enawo nalowo ezobika ithi mbali kaThixo xa kufika owandulela owokugqibela wayihlazula ingubo yokwaleka uJobi. Wayikhumbula into yoba ndeza ndize ndiyabuyela ndikwazi ukuthi Mangangam. Nje uzawuphuncuka. Awuyayazi.